Lagian mentang-mentang gua nggak bisa, mau apa dong? Ngajakin gua kelain nih, Pak. Bukan, Pak, dari tadi melotot mulu. Lu, gua duduk sama dia jadi cemburu lu. Sama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Lantai 8. Tapi Yes. kalau Parto tidur nilainya 10. Yes. Diem, Pak, diem. Kalau dia, Pak, kalau dia, Pak, kalau dia, Pak. Diam 5. Kalau pulang, Pak. Pulang 9. Nggak masuk, Pak, nggak masuk. Nggak masuk, nggak masuk. Nggak masuk, saya bunuh diri. Ya. Perhatikan baik-baik. Bacanya apa itu, Pak? Hah? Bacanya apa? Tidak usah dibaca. Salah, Pak. Bapak salah. Kita lanjutkan. Negara kita terkenal dengan banyaknya pulau. Pulau, ya pulau. Ya. Serbu! Kalian tahu, jangan banyak bercanda. Saya ngajar semenjak 25 tahun yang lalu. Saya waktu zaman-zaman saya sekolah, waktu belajar, tentara Belanda datang nggak jadi belajar. Baru nulis anak-anak selamat siang, Jepang datang nggak jadi belajar. Apa, Pak? Akhirnya saya nekat, saya nggak mau belajar, tapi sekarang saya ngajar. Tahu negara kepulauan? Tahu, Pak, tahu. Ya, yang paling banyak pulaunya adalah Pulau Seribu. Tok, mendingan Pulau Gadung ya, Tok ya. Jangan ngomong lu. Hah? Jangan di Pulau Gadung. Saya pernah kesasar waktu dari Semarang. Pulau Mas pernah, Pak? Pulau Mas. Pulau Mas, Iya. waktu itu saya ngajak anak-anak. Tapi anak-anak dua hilang, itu yang saya bingung juga. Kita lanjutkan. Boleh, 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 silakan. Sekarang kita belajar tentang yang umum-umum. Iya, iya. Iya, Pak. Umum, Pak. Kalian tahu tentang Undang Dasar 45? Apa, Pak? Undang-Undang Dasar Nah, 45. Oh iya, iya. Kenapa, Pak? Pasal 33 berbunyi, Masalah ekonomi, Pak. Bumi dan air. Pak, ekonomi, Pak. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. kamu yang cantik, Makasih, Pak. Deh. Jawab, jawab. Jawab. Orang ini, bapak ini tanya, kamu yang cantik bisa jawab nggak? Harus bisa. Kalau nggak bisa ntar gue lagi. Parto diam, maka nilai akan menjadi 11. Iya, Tapi jangan melotot, kurangi 7. Ya, Pak, lanjut, Pak. Kita lanjut. Terus, Pak. Pasal 33 tadi, Pak. Iya, Ekonomi. Ekonomi yang berbunyi kekayaan. Bumi, air, dan Bumi, kekayaan air, alam. kekayaan alam, kekayaan alam, Pak. Iya, ngomong yang keras sedikit dong. Kan takut salah, Pak. Negara. Iya. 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 Yang jelas. Pak, saya, Pak, saya, Pak, saya, Pak. Saya, Pak. Bumi, air, Diri, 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 diri. Diri, diri, bumi, air, air, kekayaan alam, kekayaan alam, dikuasai air, oleh negara. air, air, Pak. Gas, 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 gas. Air. Iya, Pak. Gas itu kekayaan alam. Gas, Gas gas. rotan segala macam. Gas itu urusan LPG. Lanjut. Bumi, air, kekayaan alam, dikuasai oleh negara, Pak. Betul. Untuk itu kalian jangan memiliki sendiri, ya. Dan saya tidak bangga kalau di antara kalian punya tanah sekian hektar, kemudian membangun berbagai macam villa, ya. Berarti itu bukan milik kita, ya. Itu milik negara. Camkan itu anak-anak. Kalian sedih bapak udah mulai. Cengeng amat lu. Lu kok sedih? Lanjut. Dan saya juga tidak menginginkan kalian selalu Lo ngajak gimana? Lagian mentang-mentang gua nggak bisa, mau apa dong? Ngajakin gua kelain nih, Pak. Bukan, Pak, dari tadi melotot mulu. Lu, gua duduk sama dia jadi cemburu lu. Ya enggak, tapi Lu cemburu. Apa lu? Masa gua duduk sama dia cemburuan, Pak? Parto. Bapak saya bekas pejuang. Bapak saya juga, kok nggak ketemu Pak? Bapak kamu pakai bambu kuning. Kok, iya bambu runcing sama senapan. Bawa Oh, senapan. bapak kamu menurut cerita bapak saya, bapak kamu tewas kan? Itu nyangkut di jemuran. Waktu itu bapak saya dikejar-kejar Belanda, loncat jemuran nyangkut. Tapi kan, iya sih nyangkut di jemuran. Kenapa dibahas? Gak usah dipanjangin. Jadi begini saja. Kalian harus punya tantangan berat menghadapi keadaan sekarang ini. Dulu kalian sudah apa yang disebut dengan obat-obatan terlarang. Drak piring, drak apa? Apa itu? Oh, Drak itu bahasa Inggrisnya obat, Pak. Ya, benar, Iya, benar, benar, obat. Terus apa yang disebut dengan mabal? Apa tuh, Pak? Mabal, Oh, mabal. Pak. Macan balon. Mabal. Orang kota mabal nggak tahu. Apaan, apa? Mabal kalau bola mabal tuh. Itu kalian jauhi. Iya, Pak. Bapak dulu paling banter mabok gadung. Gadung apa sih gadung? Sejenis umbi-umbian. Ya, Mabok, Pak. karena tidak adanya makanan. Ya. Kita mah udah nggak umbi-umbian ya, pisah ya, pisah ya. Pisah ya, pisah ya. Lu apa, Tom? Burger. Lu apa? Gue mah serbet disaosin. Jadi saya ingatkan sekali lagi, kalian harus belajar baik-baik karena tantangan berat menunggu di sana. Contoh, mereka ilmuwan-ilmuwan yang pintar. Parto! Siap. Kamu kalau diajar jangan nunduk terus. Iya. Meja itu kan nggak ada nasinya. Hei! Kenapa semua pada kagetan? Mau juga nenek-nenek zaman dulu yang kaget karena pelor jatuh terus. Kamu? Dituding kok nuding lagi. Kamu, eh? Gimana, Pak? Pak, Parto juga latah, Pak. Latah, Pak. Kamu kan siswa yang terbaik di ujung berung. Ngerti dong. Pak, sebentar lagi mobil nih, Pak, kelihatannya, Pak. Itulah. Udah, Pak. Makanya saya sudah kelamaan ngajar di sini, saya sudah ingin pensiun, tapi saya selalu ingin mengabdi dan mengabdi. Untuk itu yang saya ajar, tolong jangan sampai mengecewakan saya. Jadilah. Saya ngecewain apa, Pak? Saya ngecewain apa? Saya baru 2 hari di sini. Pak sudah mengecewakan. Jangan sampai saya ada kejadian lain, saya pindah Saya sekolah. sudah sakit-sakitan, jangan dibentak-bentak terus. Bukan masalah apa-apa. Lah kalau mau apa? Mau gelut tuh mau berantem sama gue. Sama ini salah. Ya, saya mengecewakan apa? Saya belum jadi apa-apa kok. Mengecewakan. Pak. Pak.